makabuka mga katawtay manguran. Inhikapitu mga katawtay manguran. Inhikapitu jumatu pag-using pagtimbang amunin nashrul kutub. Ipakita na amuin mga kakitab-kitaban. Magdihil na sin mga kitara, hindi magdihil na sin diploma mga katawtay manguran. Ihil na kakitab-kitaban, listahan sin kakahinang mo. Ang kansaway ito, ligtasan mga katawtay manguran, si manusia, kahalan din yan. Uno yung mga, eto katan, inamoy mga records sin kakahinang niya. Record mga katawtay manguran. Impact dihil din dihay ni doon nakahatuo hatawa halawa. Insyaallah subhanahu wa ta'ala halawa kita nung kadihilan sabab amo na ini mga manusia siya butin Allah subhanahu wa ta'ala suratul Haqqa parman sin Allah ta'ala fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fayaqulu ha umqra'u kitabiyah. Adapun in mga sila amuin siyusyo na inkyarihilan sin amuin diato dihil kanin kitab niya daing hatuuhan niya kunin akin niya fayaqul iban kakuyakan niya nakalando fayaqul ha umukra'u kitabiyah dihatungan siya sin kitab niya tuo inakin niya manawag-tawag siya pamangamano siya katilibot niya ha umukra'u kitabiyah kari kamu lang niya, basahan nyo inamin kitab ko ini. Proud siya mga katawtay manguran. Sigurado na ito bang na nga tuob yan? Sulga na mga katawtay manguran. Inni zanantu anni mulakin hisabiya. Una ito din ako dito pahadun niya. Tiyatali ko tuod. Tiyatanto ko tuodin ako muna ito magbak iban sin. Hisaban sin amuin kakahinang ko. Amunin adlaw ini. Dahil nga sabat ko, kaya pagsagdihan ko, fahuwa fi 'ishatir radiyah. In siyayaun, halawm kabuhi, amuin, karidaan. Kariridaan yan kabuhi niya. Iban halawm rida sin Allah subhanahu wa ta'ala. Asan niya nga mga katawtay manguran? Fi jannatin 'aliyah. Halawm sulga, amuin sa taas-taas. Utufuha daniyah. In mga bungang kahoy, ginisan babarapa yaun masuok maun kanya mga katawtay manguran nagkukumpul-kumpul ginisan nang si mga ulama abutan niya yaun usuon siwo da nagtitindo lumingkod nagkukulang nagsasaday-saday abutan niya mga katawtay manguran magpuso na sadya siya sindiin in kabayaan niya amuin bungang kahoy. Mamaya siya duyan, ahon, marang, buwahan, bauno, yato na biyabas. Kataan mga katawtay manghuran. Sabab in ni'mat na ito lang suluga, biya dasin, ni'mat na hindi hayni, intiragbusan, sumagawa in amuin, nanam niya, in amuin, kuwan niya, in amuin, ni'mat niya, bukon magsibo mga katawtay manghuran. Diyanting kahalan niya mga katawtay manguran. Insyaallah subhanahu wa ta'ala makalamod kita nila dito hato. Kulu washrabu hani'an bima aslabtum fil ayyamil khaliyah. Kaun na kamu siginahon sila rin dito at mga katawtay manguran. Kaun na kamu, inom na kamu sa saginahan kaniyo. Pagpasadtap na kamu ginisan uming kabayaan niyo sin in iyan tutungbasan sab sin amoy mga kakahinang niyo karayawan sin dito pa amoy mga adlaw limabay dito ha dunya ang kansanong takain na ito ungin halka sin dunya ini bang di siya mausa ng pag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala tumuyo na kaw sin pagdunya di mo ramahasil mga biyat to parkala yato ko yaw nakatan mga bungang kahoy sa buhat malingkan matura ko matupa katabu-tabuan magulasan ko manabu mattu tinga sawat mga katawtay manguran inhalul akal amuin biya ini mga jiw niya marayaw taliw niya marayaw magbak sa iban singko niya supaya kapag sadyahan niya wa
amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiyah. Adapun hisyusyun diatungan sin amuin kitabnya dapit palawa na rendihainin akhirnya fayaqulu ya laitani lam uta kitabiyah. Bang sadya lang niya, wala na ako diatungan, yarihinan sin kitab ko ini, amuin, mga listahan, record sin mga kakahinang ko. Tanda na yato sin amuin, panghina ka niya mga kataw tayo mga halawa mga kataw tayo mga sinabi at tuwid, fayaqulu ya laytani lamuta kitabiya, walam adari ma hisabiya. Wala kuraman na niya kaya ingatan, inhisaban ko. Yat tuwid, susun mga kataon tayo mga ya laytaha kanatil qadiya. Bang sadya law niya in kamatay ko dito dunya amo na yadto in hinapusan wala na ako nabuhi nagbalik. Halaka anni sultaniya. Naig na rin di ka ko in amuin kawasako. Pag sultan ko way na. Halaka anni sultaniya. Yan mga kahalan niya. Maagna anni maliya. Wala na naka amoy mumpa at kako. In amoy alta ko. Halaka anni sultaniya. Naminig na yung kawasa ko rin di kako. Puno biyay ni mga kataw tayo mga murang. Suko si mga sila. Amuin. Datungan sin amuin. Amuin kitab ni natudyo palawa diat pinsungon nila waliyadzu billah. Diat mga kataw tayo manguran wa amma man utiya kitaba bishimali fayaqulu ya laytani lam uta kitabiya walam adri ma hisabiya ya layta kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Nabiya ayanin kahalan amuin hikapitul jumatu amuin magdihin na sin ka record-recordan sin kakahinang nila. Parman sin Allah subhanahu wa ta'ala, iqra kitabaka kafa binafsika al-yawma alayka hasiba. Nabiyayaon, basahana, ikaw ni magbasa sin kitab mo. Pagubos ikaw ni dumihil, hukum, paginhawaran mo. Kafa binafsika al-yawma alayka hasiba. Mamarahina, in amuin, ginhawabaran mo haadlaw ini amuin magbista dumihil hukuman paginhawabaran mo. Ang si mga ulama ayat ini dahil ha mga alamat ini sinamin sa buntul-buntul kaadilan wayrong pag-anyaya amuin pagbista pagtimbang sin amuin kakahinang amuin ikaw na to di magbista simbaran mo bukong natawdo kain na ikra kitabaka kafa binafsikal yawma alayka hasiba. Makabuka mga kataw tayo manguran in kahalan si manusia. Kaya nga sabi at to sa pandukaan tanyo in tiap-tiap kakahilang tanyo. Ang mga biya ini way na pagbalikan mga kataw tayo manguran. Kung sa kan piya kari pa dunya bat magmain-main sa jaran dia dunya. Piya kari ko pa dunya mag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadis ni Rasul sallallahu alaihi wasallam, taraktukum ala al-mahajjatil bayda. Bininta kamu dan doon na amuin baloy puti. Layluha kanahariya. Indum niya biada adlaw. Wait at indum niya biada adlaw. Katan matarang injumatu. Piyahati kau asal in katan kalagyan winangan na rin dia dunya. Supaya kau amuin masanyang damayan pagdatong matto. Wayroon, amoy pangasumo mo di kajawaban. La yazigu anha illa halik. Wayroon, amoy maka pinda, maka tuligi padukaing, buat malingkanin siya, mabinsa na. Nabiyahayan mga kataw tayo manguran. Inamuin, ikapito. Pag-ubos at mga kataw tayo manguran. Puno na yung jumatu. Ikawalo, jumatu, al-hawd. Amo na in pag-inom. Sin amuin tubig. In Rasul sallallahu alaihi wasallam then dito hato magpainom siya.
Sarta siya ibya sa pantulong sa mga ulama, amuin nagiipat mga bili-bili atawa mga kambing, unta, pag-usa to papun matukatan, matuin mano siya, minum matuhat. Mapun dan dituhat mga kataw tayo mga bago bus dan diha ini isiusin makainom dan dituhat to, amuin di na siya uhawon halukayat to, di na siya uhawon sampai na siya pagsupalang pa siya makainom sa magtakad at mga kataw tayo mga uran maghisab dan dituhat to parang mahsyar inukuman kahalan na yato yung suka yato simusuok yato maghisab na magkuan na magtimbang na naran di ini inasul sa langs magpainom siya mga kataw tayo mga uran in amuin hawt ini amuin naungta na likos siya biyan mga kataw tayo mga uran lando siya maluag in amuin luag niya bang siya amuin maksurun panahon in siya amutan bulan in luag niya in aplang niya bulan day sa mga kataw tayo mga uran amun bang mituruhon pilawen aplang niya ini biyan bulanan mga kataw tayo mga uran in amuin mga bubutangan sin amuin mga tubig ini in taod niya biya sin taod sin mga bituunan in taod mga kataw tayo mga uran sin luluunan sin amuin tubig ini pagpainom si Rasul sallallahu alaihi wasallam iba sin lingkat niya biya sin taod sin mga kabitun bitunan wa aniyatuhu kanujumis sama fi kadratiha wa musliha wa ma'uhu ashaddu bayadan minal laban in puti sin amuin wan niya in walna niya labi siya maputi deng sin laban niya laban bisan da siya nadi kato almaray di yan makaban mga kataw tayo mamuran di siya makaliyo in puti lawi siya maputi in wala niya ding halaban wa ahla minal asal innanam niya lawi malimu ding sin amuin gula in hamut niya wa atyabu min raihatil misk in hamut niya lawi siya mahamut ding amuin hamut sin lana kasturi amuin laung ta sa hamut na banglanara sumakawain niya turan niya dunya ngan sadya mask yan mask sa nyan hamut lang sa mga ulama ngan sadya adlaw in amatan to dito adlaw akhirat biyan mga lawi sa mahamut wa may yashrab minhu syarbatan la yazma'u ba'daha abada isyusyuin makainom makaminsan abuk inuman biyan di na siya uhawon puwasyat to salama-lama sabdan dito at nakataw tayo mga niya to dito magtakad siya pag-isab pa matawad mano siya kau ni kuno kay man nga ibutahon din luway si mano siya apagkuan parang mahsyar in amuin tubig ini deng siya amuin pagyanon kausar deng sa amuin kausar amuin suba special dihil sin Allah subhanahu wa ta'ala pa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suba deng hasulga suba deng halong sin sulga in amuin kuan ini hatinya hipo siya mga kataw tayo mga uran in amuin tubig ini hipo siya sabab may taray ito hato sablaw niya sab sin paso iban sin laul sin manusia iban sin amoy mga problema nila iban sin amoy mga pagpikil na kabutulan nila wak ko parang mahsyariyat to day nga sabiat to bendito hato yung manusia katani mga bariman marhuy mga bariman pagkita nila mag-inom na magpainom na yung Rasul sallallahu alaihi wasallam matso sila katambyan sab sin amoy sigpit at sin kahalan sin buga sin paso di nga sabi ito, matto sila katahan. Kaya na naman tanyuran di mga katawtan mo ron. Kasi paghaji yan, na nga mga amuin panyata sin Allah subhanahu wa ta'ala, sin uno in jumatu, sung maaon na adlaw kiyamat. Di ada sin jumatu, amuin panyata yan. In kahalan sin manusia, apaghaji yan kita nyo, siwu katanin panamon. Na adlaw akhirat, biat pura. Mapuri manusia, oy, runa sa panamon nandito hato.
wayroon amuin, wayroon na nagchichinyelas, wayroon na nagtatampa, wayroon na nagpuputliog, nagsasaming mat, nagsishade, yan, okli, wayroon na mga katawtan manguran sa paso, May nalakos. wayroon, Tapos, sufatan, burla, uratan, wayroon tamungon, katan, usog babae, mga katawtan manguran, yan yung kahalan, burla, iwan yung kahalan nila katan, nagbalik yung kahalan nila katan. In mga way kating kahalan khairu maktunin natin niya way in kahalan nila katan biya amun bago sila biag anak biyayan way ruun nahinang uno-uno ang gaw tabaran way sila nais ng katan mga naigdat tunay nga ginawabaran nila magbalikat ko nabiyan in kahalan kasi nung hi Aisha radhiyallahu anha ya Rasulullah mang biya tumag-atod ning tiap-tiap ang katao pangkat usog babae kung biya in kahalan nila unin aki si Rasul sallallahu alaihi wasallam al-yawmu aqsam min ayyuhimmahu dalik in adlaw labi siya amin pangsan labi siya dakula day nga amin magkatali pa sila si mga damikin magatudya-tuli pa nabiyat mga katawte manguran ang pansin pagajipan niya tayan mga katawte manguran at kata nag-ihram si musiwing kahalan yaunen parang suka di man jari magtampan o sabi sila lang ihram parang suka na in uhaw in kuwan bangoyron da ang mga kuwan mga dengan mga Saudi yat ko na magdiril tubig yan ang kansa mayroon dapat ang hindi kita manjari duwala ng mga tao ini sa magkahusong mga katao tayo mamuran ang payanong ting kaywanan atin niya umatak pabiyayan ang mga Saudi ang law niya kuwan niya law niya nagmumuamala iwan si mga satro mga Amerikan dahil mga ini mga katao tayo mamuran hikmat niya ulin hikmat niya dakwah mga katao tayo mamuran ang kansa Islam magsud gua in kitab di nga Saudi magsud gua katiningkal dunya way makakuan dakwah nabiyan ang pagtaon kuan harbul fikri pagbuno ang pikilan nabiyan mga katao tayo mamuran daray nito ato apabila jumatu yung mga biya inipanya ta si Allah subhanahu wa ta'ala tanto tuon imbar iman wayroon to dapat ampin magduruhon in yakin niya in kakawot sin pangatayan niya sin jumatura in mga biya inihadlaw kiamat biyan mga katawtan mo jumatu biyari in kayakin kakawot amo ni pagsadyahan mo dinamuin kahalan pangbiya niya din sigrit na sa apod pagsadyahan. Sumakawalan diya ni mga katawtan manguran. In amuin how dini makuan siya laong kauusan siya. Pagbus masi pa aon magdaratong wala pa nakainom biya ini nang sigpit impaso inkuan. Umiam mo na kaiyan si Rasul sallallahu alaihi wasallam ummati o mga ummat ko ya Allah ummat ko ya Allah way pa nakainom haud dumatong na in declaration atau hukuman diarasin Jibril alaihissalam uno annaka la tadri ma ahdatsu ba'dak ya dan in ikaw ya Muhammad wala mo kya sakupan wala mo kita uno inhinang nila amin mga hinang bid'a pagpuas mo minig na kauran diya angkan sa mga katao tayo manguran in parkala bid'a in ini bukun ini parkala amin ula-ula sarang siya ini tayo maun sin kita sarta hatin niya bangsaw pa manakahinang kita tinggalan siya aso papabila mang hinukasi kita misanda uno kaya ingatan taring katarnan niya way unan niya sara usmang hinukasi naman kita na kita ay makaulong-ulong na adlaw akhirat di kita makainom mga katao tayo manguran sinhawad ang pabiyato na yung sigpit sinang kahalan, nag-uhaw na, nagduhon na. Ampayan long taran dito ka, ito mang magsabot bida yan. Yan, may isang laon magbibida yan. Bida na isang laon niya. La ilaha illallah. Sarang mo italiun marayaw. Iyan, sarang mo ito kaingatan, karungugan, asupaya kahalian mo. Bukon amoy pahuyan mo. Mahunit, pag abot sin adlaw kiamat, hindi na ko makainom, kasi makaulong. In sila ito nagpasampay sa biyayan, sinkuan. Nabiyan, sarang tunting galan mga katao tayo manguran, biya sinaming mga awak biyaw nini, Rabiul Awwal na kita niyo ha?
amuin Jumatubi mga pagmaulod ini matarang mga katawtay manguran wairuun ini puuna na sarap yan daong si mga magmamaulod biyan nain kami laong niya bukun kami way puuna unin pagyanong bidaa amuin wairuun puunan hapag ibadat yan hapag agama bukun laong ta amuin mga paglilos ini pagkupya ini pagsulwat biya ini bukun yung mga iyan kuan yan natin niya dunya wiya parkal way yun pang lamod-lamod sa pagyanong bida pag-agama pag-ibadat along si mga sila ini ay kami nilaw ni bumunda law niya nag-ibadat law niya sa kami nilaw niya lasa law niya para Rasul sallallahu alaihi wasallam kung kami law nag-ibadat maksudununo sa lasa na mo law niya amoy di na mo law niya kakuanan kapagangan nila sa namong emotion na mo sa namong rahin namong biyan dahil niya to khata mga katawtay manguran hilalaungan sa at wrong at mistake mga katawtay manguran may ta sa ipaglasa pa Nabi sallallahu alaihi wasallam yan uno pag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil nga sabi at tukugdanan siya, sinungkuman, bidaa sa paglasa, hamukon atungan sara. Dahil nga sabi at mga katawtay manguran, baang sarapat, pag kita makarungog manus siya magsabot bidaa, lasa hunte mga tauyan, sabati niya amunan ni mga manus siya, amuin, malasa kato, supaya raman kita makainom, sin amuin, iinuman hahawod si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mabila di kita manghinukasi kita sampai na sa jayabutan kita sing kamatay yat tuwing pag maulod along pangatan tiarata in pag Isra wal Mi'raj katan na mga pagpagtulak bala bukuna dya sa mga pagkuhan yan sa mga salapulang guwatin niya imatampal amuni pag maulod ay yan sa iikot lanuan ta makatawtay ng Quran di ta wayroon amoy makakaus magbihil dalil in Nabi sallallahu alaihi wasallam naginang yan atawin mga kasahabatan atawin Allah ta'ala yang daakan yan atawin yan lamu da pag-agama wayroon ang kataw makakausuno-uno magdihil sen sila asawab sin katarang yan nidaab yan natin niya hinang naman si manusia may datu sa amon yung parman sin Allah subhanahu wa ta'ala apaman kana ala bayinatin min rabbi kaman zuyyina law su'u amalihi paraahu hasana uno ka intao amin alawang hidayat sin Allah subhanahu wa ta'ala dengan Tuhan niya magsiuiwan si manusia biya ngari-ngarian na sinsaitanin kakahinang niya pangatod niya marayaw na yan makatawtay manguran wairuun marayaw bot malay ka na mo rin marayaw sin Allah subhanahu wa ta'ala dahil yung tanyo marayaw kung datong kapahula biyan bang ang magsabot bida na tuwan humati kita biyan ayaw na kita kumakad ang dumog yan na si bida malayo yung mga tao yan ayaw yung sa pagpahut ba mali yan yung paso. Kayo kung magdungog mga anak, yung mga wahabiyan na kauni niyo, sada kaingatan na adlaw ka na pag-abot, sin, hika, walo, taran dito ato kaingatan na mga katawtay manguran, amin tumahay na yung tubig, ang palong sin Jibril yara na rin Allah subhanahu wa ta'ala, di annaka la tadri ma ahdathu ba'da. Sabi na Rasul sallallahu alaihi wasallam, mga yupa si Allah ta'ala. Ya Allah, yung mga umat ko, wala pa nakainom, yari pa ini natatad-tad, biyayan, mataog pa, wala nakainom. Sabay na siya, in mga manus yan, amo yan, in mga sila naghinang bida puas mo, wala mo kesa ako pa. Yan, mga katalatan mo. Di nga sabi ito, amo to, daliuntan yung marayaw. Pagtaubatan in mga bida ini. Wairan makawa ta uno-uno. Wairan makawa mga katalatan. Sabi lang si mga sila ulama, apapinay pagpaulod yan, natin niya, kaon karayawan, na di nakaunahan in mga sila uno sahabat kaya hinang nila na sa magkaununan nila sa tanyo para mga kasahabatan hindi Abu Bakar, hindi Umar, Uthman, Ali amoy mga hindi Abu Dujana yato mga pagbunuan unin hinang niya Abu Uhud baran niya in hinang niya taming hawak to buno Uhud yato amoy piagbudjak na kaya tiyampanan ni Rasul sallallahu alaihi wasallam hintay ko niya na hipusin budjak mga katawtay manguran lasa nila para Rasul sallallahu alaihi wasallam makaununuan niya to sa pagkain sila wala niabot biyabayan na sila sin Rabiul Awwal atawa ununo na biyayan ang pag amin pag anak Rasul sallallahu alaihi wasallam bukun niya na Rabiul Awwal amin matantuod natanto si mga ulama o nagbayta ang Ramadan o nagbayta amin Rabiul Thani diyan inkan kung si ikhtilaf ng mga ulama pang unutuon sa ittifaq ng mga ulama doon na Rabiul Awwal yan nawapatin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayan mga katawtay mga Quran. Yung kahalan niya, amo yato, tugtubantan nyo, aamuin, ika, walo,
aming pagpainom mahawd si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Ang pangasuon niya mga katawta manguran, pangasubukan mo. Mamaya ito. Open forum. Palagi natin di ba nagto? Maluwagin how dito. Bulanan pa na. Hindi pa makainom na kami. Lako niya biyan bulanan. Awak to ito siya, kami mga magpainom na yung Rasul sallallahu alaihi wasallam. Unito, mag-akaw pa siya ito, awak to ito. Mayroon. Way na mag-akaw. Rasul sallallahu alaihi wasallam, 5 niya. Siya magpainom niya. Allah. Murang-murang pangayon tanyo doon pang Allah ta'ala, makainom kita nyo rin dito. Sa walil asaf, syadid, atin niya, sorry na lang, ang mga sila, maghilang si bidaa, biat yung jumat mga katawad tayo mamuran. Masawa ito dapat sang tinggalan ini. Sa ari na yung mga kuwan yan, mga pride at hindi nakabutasan. May mga igan, si mga yung ginang na ini. Biyan. Nasallallahu ala afiyah. Taod pa sunnat mga kataod tayo manguran. Amoy wala tanyo na hinang biyayan. Misan insalatong duha biyan, di tanyo magkahinang. Ada pag-usad ko, uminang mga mano siya ini, sinamuhin pagbida biyan. Nang singkaibanan natin niya, maluwag ba yung akamatuan. Nauun sa bunal sa maluagin akama, na may takautuan, makatuligi maun pa amin bida ayan. Iluwag sin pag-araman, taod sin sunat, kami mahinang pa. May tako makakaon pa amin, way puunan yan. Biyat po sa ning kahalan. Sa asawab sin saitan, ang biyang ngari-ngarihan kanina mga kataw tayo mamuran. Para man sin Allah subhanahu wa ta'ala, kul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala. Uno, pabaitan kanila ya Muhammad. Mabaya ka kamo suysuyan sin mga sila amoy lugiin kakahinang nila alladhina isiyo amoy dalla sa'yum bil hayatid dunya, nalawong in mga ibadat nila, nalawong in kakahinang nila akabuhi dunya. Wa yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Bangungusin talian nila, bistahan nila, sin kakahinang nila marayaw. Nabiyan kuan. Na may tatubiyat to sabsin saitan. Nabiyan mga kataw tayo mamuran. Matawad sunat salatul duha. Salatul duha, masya Allah, iyan kuan. Ta'adilu ay magkuan siya. Malagong karayon si salatul duha mga kataw tayo mamuran. Pila sadaka? 360. 360. In amuin sadaka. Ta'adilu in kuan in amuin salatul duha ng si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mangkaw nakasambay ang 2 rakaat gayan, mahinang si makabiya magsibu siya iwan sintung gatus ka numan. Tung gatus ka numan sadaka. May tatutong gatus ka numan sadaka mga kataw tayo mamuran. Sa tiap-tiap hati niya ng mga ulama, inbukuktan nyo ini composed of 360 bones. Luluatan. Luluatan ini katan. And tiap-tiap yato kasadakahan mo yato. Mangka ito magkuhan 2 rakaat. Duha. Inamuin salatul ishraq hati niya. Puas amuin ang butag 5 minit. Dahil nga kasilak sinsuga. Then doon magtagay salatul ishraq. Hati niya. Amin pagbustak si matasuhay at tubiayan. Bago mo siya ito, bang di mo ikatunay rito, sampai pa ka inapusan niya ito, amin ng po minute na kuman sin juhur, pagbang sin juhur, dito amin intutuan niya, amo na in salatul duha. Mangkaw na kayo nang nasin salatul isra, di na ko binang salatul duha, buok na siya. Nandua rakaat, di ko misan ko kaya ng 5 minute, tung gatus ka numan sadak ka mga kataw. Tiap-tiap ang mga luluatam niya ito kasadak ka niya. Ikatunay mo, inamuin pagsarang sukul. Pansalaw si mga ulama, intaw maghinang si Bia, hindi siya datungan sinamuin sakit baran. At mga kuwan, na sakit mga luluatan yan. Nabiyan ang kataw tayo mga
Allahu a'lam. Lihat tuh sono. Mga katatulong